Ok, monsieur, vous êtes sur écoute. Alors, Milou, qu'avais-tu à jaser à propos de la politique aujourd'hui? Ah ouais, moi aussi je trouve que monsieur rappeur devrait slacker sa tête. Non mais laissez-moi finir, monsieur. C'est un peu un mot de respect. Ouais, c'est beau. Non, non, excusez-vous pas, là, pas maintenant. En fait, je reviens sur le sujet, monsieur Milou. Oui. Alors, monsieur Harper devrait slacker sa cravate, hein? Ouais, avant qu'il vienne reprendre une tornade, je vais dire comme toi. Alors, c'est tout pour ce sujet. Milou est en train de virer fou, alors bonne soirée.